Ye ajol in dok odoco i Lakwed TV kun an ladit Ben i kit ma ceng jwi i yub me tekwaro wakelo botwu lok ma pire tek ki dong pwony ma nongo pire tek ni kaka omyero obed ki ngecce. Kit ma wubedo ka nene teretere wan watye ka nongo pwony tin ki bot Rwot Ongom Kacimiro me Patonga ma en tye kedwa kakany ma en opwonyowa dong jami madwong i canal wa kany me Lakwed TV. Dong tin-ni watye ka neno kit ma pol kare kwer mogo timme tutwalle ka ngat moni gwoko nyo onongo nyonyo ka okelo gang. Man ka atye ka waco ni nyonyo nongo atye ka waco gwoko nyo cuma rego onyo gwok atye ka waco mutoka onyo gwok pikipiki en ma kin nino dong dwong tutwal ma bulu wa bene tye ka cato ngomo liweng me wilo en pikipiki acel-li dong pol kare waneno pikipiki ni bene gitye ka poto tutwal en mutoka ni bene ka kiwilo gi bene nongo konye gi bene pe kitgi bene pe dong niango ngat mo romo bedo ni nongo bene gin mo orem koni wabiwinyone ki bot Rwot. Ci dong, ladit Rwot, an ajoli dok odoco, An apwoyo doki. kun amito apwoyi twatwal Kakare. pi jalle ma migi me pwonyo kaka. Kakare, kakare. Lok ka nyonyo eni-ni aneno en bulu ki nini mukene neko dong wa neko wa wonne Kakare. wek icat ngom mo me wilo pikipiki. Kakare. Mono en i nyonyo. Kakare. Ci dong ka watye ka donyo i lok ka nyonyo, an atamo ni adwoko microphone-o boti. Okay. Eyo. An apwoyo twatwal latinwa. Apwoyo. Ingeyo An jami mapol tye ma dano giwinyo, mukene jo mukene giwinyo i wi yamo nyo i redio mapatpat. Jo mukene romo penyo wigi pien jo ma peya onena gwok gitamo oo Rwot dong mwaka ne dong olo ocito. Ento ka ineno ci dong iwaco ladit ti ca okene onongo ngec nini? En eno, en lapenyo eno bene na an myero adok iye. Eh, ci ka bere ode toi. An aa ki i paco ma gimaro tekwaro. Ah, lupaco ma gimaro dok giwakke me bedo macalo Acholi. Ah, i ada tekwaro onyo kite me bedo macalo latin Acholi kikome ma kadi ka ceng mo gwok dong lwar dong bolo i wii mega pud peke eh? An pud olo adonyo i mwaka pyerangwen ento angeyo lok Acholi mapol i lobo mapol ma wiya eni amito aony woko nongo bot lutwani wuk. Kakare. Mo tam maber. Ene no. Wan tye en, wakuro en ma in ionyo ni. Kikome, Wagamo. kikome, kikome. Ci lok Acholi pe in ipwonyo lacungo dok pe in iromo cito bot ladit mo ni an amito ngeno gin mo ni eh? Eh, amito ngeno gin mo ni konya eh? Kwany kare cit imar bedo larem ki jo madongo. Kakare. Ah, bed cok kedgi. Kakare. Cito bene ki woro ki mwolo. Eh? Pe dong icito bene ci ni amito gin mo ni. Icito iboko lok ki ludito. Eh? Ci ladit cako bedo agonya kwedi me titti lok ducu. Dok bene ka ladit owacci gin mo pe rono iye. Mukene ladit romo ki gonya caro lok eni ni. Ogwalo acel obalo wang pii te lokke ningo? Eh? Ka latin ma wiye pe cawa ah piny oyot ata eh? En ogwalle i kulu ni eh? Nongo pe niang eh? Ci oweko lok ma in iwaco pire kite me kwero nyonyo nyo nyonyo. Wan wangeyo ni Acholi onongo tye jo ma pe ngeyo nyonyo dok nyonyo onongo peke i lobowa. Nyonyo wan oniang ni obedo gin pa gala nyo muno, muno tara ineno wa nyo gin pa miri ineno wa. Ka awaco ni gala nongo Acholi neno rangi i kom ni gala aye okelo i lobo ma ka megwa. Ci gin ma pe megi in pe iromo donyo ka tic kwede ma kong in pe icwalo i abila. Kong icit iyobo icwalo i nyim abila weko kiketo gum kong i kome yaka icako tic kwede. Oweko i kit me Acholi con kitiyo ki cogu, kitiyo ki kidi, kitiyo ki yen me tino kit tic mo keken kadi wa me tongo jami nyo me ngolo jami ka nga gini. Nyonyo onongo peke, nyonyo dong obino lacen ma dong muno tara dong ocako donyo i lobo ma ka megwa ci Acholi Ka in inongo nyonyo, pe icit igam ki kany igamo iye, ikwo iwilo awila onyo kimiyo amiya, ci cito ci ito i wiye. Onyo me cako tic kwede, labolle kit in iwaco kwede ni, romo bedo cuma. Romo bedo lela, romo bedo mutoka, romo bedo pikipiki. Ka in ibedo ka tic ki gin ma onongo con kwariwa pe ngeyo ata, onyo remo mapol, onyo remo mapol, adwogine bedo, nen naka kit cuma eni-ni ma wan pol kare watiyo kwede me rego-ni, en laa ma peke i kome-ni romo wuto cwinyi, cweli woko i kome. Cito ngo nywee ko ca okene dele ni ma wan oneno ringo ni ka pe kwero onyo bene ca ducu nongo tye ka balle ka mutoka gini nongo cawa ducu tye ka gono dano ca ducu tiko poto ko pe kelo gin mo maber i cingi kadi wa pikipiki eni ni pien lokke ni in pe icwalo i abila pe ikwero agene nino mukene bene wabilok i kite me kwero lim lim romo bedo gin akwo ma i cingi ento nino matin kong wanen nyonyo. Nyonyo ka inen in ikelo paco, romo bedo ni ikwanyo ci ikelo ko gang, onyo bene iyubbe ko ni tin an dong abicito ka gamo nyonyo en ma donyo paco ni omyero kijola ki kwer. Ka gwok iwilo ci ikelo ko paco ma itamo ni dong iyub kare me kwerone, nino ma dong kicako kwer nyo kidonyo i kwer-ri, in iweko buto woko cen. Nino ma dong ikelo gang, In ilwongo lupaneo bedo tye, lupaneo pire tek adada. Ilwongo ludito murumo kenyo, ilwongo ludongo ma i dog gang kenyo, ka dong gin bino bedo tye, inongo ni kwete gitye kenyo nongo kionyo, ginacamagi calo ngor gini bene nongo tye kenyo. Ka ineno abila tye paco kikwero i nyim abila ma i gang, ka abila peke kikwero i nyim ot madit. Paco madit ka an aye awilo, nongo myero kikwer i nyim ot pa lunyodo ma ka mega. Meno en aye i ot madit eno, nyo i nyim ot pa kwara. Lupaneo bedo tye ka gwok en pikipikigi eni-ni nyo koni mutokagi eni-ni ka bino donyo i dyekal, en dong i cawa me kwer-ni nongo kiyubo kac. Kac en aye kitongo en yen ma kilwongo ni arudi arudi Okay. ma nongo kore mukene romo bedo cac. Tyen, eh, ka man. Mm. Eh, kicomo Mano en cac me latte-ni. en eno, Eyo. en eno. Mm, mm. Ci kicomo ah, cito malo tung cel bene kiketo yat ma kitongo en aye odukku. Mm. Eh, wiye kiriyo ki yat ma kilwongo ni olwedo. Mm. Eh, en aye eno dong kilwongo ni kac. Bedo Eh, calo oduk- wang wang Odukku en aye cung. wang eh odu- odukku aye cung. En aye cung. En aye cung. Olwedo dong riyo wiye. Riyo ki wiye malo. Eh, Mm. bedo calo wang ma kany ma kiyubo me ngo me wang golo. Eh, odilo Eyo eni. kaka eyo. En eyo, eno. eyo. Ka mutoka nongo kiyubo ma nongo mutoka romo kato. Mm. Neno wa. Mm. Ci en mutoka dong bino nongo lupaneo gin omako boko olwedo kenyo ki gweno bene latwol bedo tye. Mo dong lupaneo ni pi lok alaa ma a Pi ki lok bot alaa nero. en eno. Eyo. Lupaco me i abila ni gimako gweno matar. Lupaneo gimako gweno latwol. Mm. Eh? Ka kicito Pien i joni gweno kede, matar ni kono. meno me abila. Mm. Pol abila kitiyo ki gweno matar. Oh, okay, okay. Neno wa. Mm. Ci kicito i joli ki wang kac. Mm. Ka mutoka nyo pikipiki in ibino ni yiki yiki ngweco mot. Ibino idonyo ki kac eno ni icito woko ni lolo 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 nyo pikipiki icito wa i abila Mm. onyo i nyim ot eno no. Mm. Nongo kukare neno wa lupaneo en oboke ni ki go i kome eh ki pak Kakare. pak me paco Kakare. eh lupaneo gingat neno wa in ibino icungo ni yik ki yo nge dok igoyo kona idok koko Mm. iwire wang aryo miyo adekke ni in dong idonyo woko atir ci dong ibino icibo woko i nyim abila onyo i nyim ot keno no Mm. mano dong Bino ki lworo ki buko o ki en gweno latwol eni ni, ki gweno matar eni ni, ki pako abila, lupaneo bene gipako, gimiyo laa. Gin ma kicamo ducu en calo kongo gini bene kiromo kirone i kome. Mutoka nyo pikipiki ni onyo nyonyo ni buto kenyo. Kakare. Buto kenyo. Kakare. Wa orwone. Buto wa orwone. Buto wa orwone. Mm, mm. Ah, en calo cam ma kiyubo calo en kwon bedo kwon kale Mm. ki dong en pa ma megwa ma i kare laciri eni ma i kare ni. Eh, Ah, wonga. en eno. Ma nongo kirego. Pe, pe bedo wonga. Eh. En kwon kale kikome. Oh. Nongo bene kiodo aoda ki Okay, kenyo. okay. Eh, bedo kwon kale. Ma nyo kwano nyogi pe kirubo kwede. Ah, pe ki- pe kitiyo kwede kwe. Tiyo ki kale keken. Kikome. Ki dong gin ma bedo calo gin Bene pe acama calo girubo ki dek. gwana. Pe girubo, pe girubo. Akili kito. Ah, kitiyo ki ngo. Ngo aye kiguro. Mm. Eh? Ah, en aye kicamo en ki Mm. kwon kal Ka, eni. ka, ka peny pien ni Mm. um, ca okene nyweno wi dano bene. Eh. Ngo, Mm. wan wangeyo ni ngo obedo ah, lapena ma kiyubo maber. Kakare. Ma ka ce inen dong ongit Mm. ci ca okene kiromo aneno ki nino dong be kicelo Eh, eh, eh. ento polle kiguro agura Kakare. ki dong ka bene pe kiguro inono lok me moo yaa Kakare. ene kionyo iye ki dong ngo mukene bene Eh. Aneno bene ki nini ka kodi bongo dong bene kilwongo ni ngo Kakare. Ca okene bene nyupo wi dano. Ci ma Iloko kom me lok. ma waloko iye ni. Ma waloko iye ni, Eyo. en aye man ma ka kipuro Mm. ci pote kitiyo kwede kilwongo ni bongo. Mm, mm. Ah, en lapena ni mano gin mubino manyen. Okay, Eh? okay, okay. Ah, gin mubino manyen ma, ma cwali pe tiyo kwede me kwer. Mm. Eh? Mm. Mm. Ineno polle odonyo, polle opedo botwa ki i lango. Mm. Mm. Ah, ti moni tye ma muno, okay, langi kong gutamo ni, ngiyo langi gubedo kabedo cok ki jami mukene calo cuma cu gine, ah, okay, awac ni oh, factory. Okay. Eh? Mm. Ah, ma inongo ni gin cito yobo jami iye. Mm. Ci gutamo ni lapena eni-ni ma kikeliwa ni, waromo yobone mono ma pe galle? Mm. Ci gucako yobone. Mm. Ci ingeyo jami ka kiyobo, ka in ikwanyo ma peya otyeko karene-ni, Mm. ci bedo gin mukene. Kakare, yeah. Ci oweko tye dano mo nyiyo opiyo Mm. ka botwa kany, ka ilango kilwongo ni opiyo. Opiyo. Mm. Eh. Mm. En ocito ma Ma bene gicoyo mapat. En eno, en Mm. ocito ci ocito okwanyo, okwanyo lapena eni ma kitye ka yubo-ni-o, eh, ma kare onongo pud pe oromo. Mm. Ci ocito ocito ngo, opuro oko. Mm. Lapena ca-ni dongo macego, ento ocekke tek adada. Oweko ki tung cere botwa kuca kilwongo ni lapena opiyo. Okay. Pien opiyo gwoko kwanyo ma onongo peya kiyubo oromo. Okay. En onongo Acholi pe tiyo kwede. Odoko kodi o bene dong. Odoko kodi o dong. Ah. Acholi pe tiyo ki lapena. Mm. Kitiyo ki ngo. Ngo, ka kiwaco ni ngo, Mm. nongo kitye ka tic en ki man ma pote kicamo me boo-ni. Ngo luo kikome tye ma wan macalo luo wabino kwede abina ki i kabedowa. Mm. Eh, nino mo acel bene wabilok macalo Acholi, wan wa a ki kwene Mm. ma nine biromo ma weko koni neno tele obedo i kin lapii gin ki labongo-ni. Mm. Tele nongo ka omego ma kiwaco ni wat, wabilok i lok me wat. Kakare. Jo-nu pe wat remo. Okay. Mino mong ma luco loka, okay, kilwaco ni history, gin pe ngeyo. Okay. Ento wan ma watye piny kany-ni, pien polle muni obedo ka coyo gin ma wan wakwano i buk-ki. Mm. Ento gin ma wan wangeyo ma walako alaka ki bot kwariwa, ngecce tut loyo ma mono ocoyo. Kakare. Eh, oweko ma olum bino, onongo dong tye ki min ode ma onywalo olum. Mm. Ma olum bino, onongo dong tye ki min ode ma Mm. onywalo ah, gipii. Mm. Eh? Mm. Eh, ma en bino, ma en nongo min gipii-ni, Mm. onongo dong ngo? Onongo dong labongo kinywalo oko. Ci en onongo, pien min labongo kiwaco ni ma en ocito i kulu, ci orwenyo dwe adek. Mm. Ka dong obino paco, Mm. dano dong penyo, Oh, in dong irwenyo woko ki dong alokaloka tye i komi-ni, in inongo ic nini? Eh. Ineno? Yeah. Ci en kare ocito i kulu ci olwiny woko i wang it ma dong kiwaco ni jok aye ngo onywal kwede. Oweko ma dong kinywalo latin kiwaco ni wonne peke, labongo wonne. Oh. Eh? Ma olum dong bino ni dong onywalo wode dok ki yo ngeye ma kilwongo ni Gipir. Mm. Ento onongo labongo dong ngo? Olum dong ocamo labongo acama. Oh. Gipir gin ki labongo dong gin obedo omego. Mono dong lapote, Eh, opote neno, matugo. Opote matugo. Eyo. Ineno wa, ento pi wat ma nongo ilwongo ni wat remo kikome-ni. Mm. Ineno wa, weko ka ineno tele ka jo-ni, ka onongo jo ma giwaco ni tye ki cwiny me wat me remo-ni onongo pe o kito. Kakare. Eno mere wakato manok, akwayo Mm. kica. Bal mo pe. Ka wadugo woko i megwa eni-ni, Eyo. ah, kit ma iwaco kwede onongo watye ka neno Ngo. lok me kwer Mm. ngo. Mm. Ngo eni tye ngo matino, matino ngo lwo ma kede en pote eni ma wan otiyo kede bene nongo tino pe dongo ni gala calo en kodi ngo mukene ee en aye kitiyo kede i kare me kwer en aye ki odo. Kiodo aoda bene ki kenyo ki pany, kal-ni bene kiodo ki kenyo kany ma kitye ka kwero nyonyo iye-ni. Orwone dong kiwaco ni dong mino dong yweno dong yugi. Yugi nongo ma kiodo ki kenyo, kipyeto ki kenyo, kitimo ki kenyo-ni, kicuro ki kenyo-ni pe kiyweyo. Buto bene ducu kenyo. Nino ma dong orwone ma dong olwedo olwedo ma dong koni Dano gumako cinggi kigoyo i kom mutoka-ni weng dano bolo kenyo. Orwone dong kicoko ki berre dong kicwalo i abila onyo dong kicwalo kirobo i nyim ot en nino-ni dong orwone nino ma dong kwer dong otum meno dong nino me ngo me yomcwiny kwer mo dong peke nino me ywero yugi ka in itimo ka mano Mutokani, pikipikini, cumani kadi ka tiyo pe ibinongo peko. Meno en aye ngec matut eno ma ineno kwiri wan dong waneno dong nyonyo dong dwong i cingwa ata tye ka kelo peko madwong ata ni wan wacayo tekwaro. Ento in macalo won nyonyo i cawa ducu itiko koko ka pe ikwero lim mo ma nyonyo okelo i cingi labongo i koko peke. Dok kadi kel lim bino maberber a bino maberber irwenyo. A i nini, pien cawa ducu oballe-ko. Ngwec man onoko oballe-ko. Mukene owano dano, mukene otimo bal mapol ata. Meno en aye jami mukene ma olo atamo ni ami ma lukke ki kite penyo kwede eno. Kakare. Apwoyo tutwal ladit Rwot. Man dok obedo pwony maber tutwal. Kakare. Ci atamo ni wan kit ka wakelo botwu pwony ka man, Pe watye ki kit kwer mo keken i kom yeyo ma in dong itye kwede ki i nino-ni. Gwoko nyo dong in kombeddi dong iwacci giwacci ngo olarreo, kombeddi dong idoko Lakricitayo mularreo, gwok dong yeni dong okoppe dong pat ki li eni-ni. Yeni li eni pe kelo alokaloka i kit ma tekwaro myero obed kwede. Dok tekwaro pe obedo gin mo ma dok omyero wan wawaco ni Gin macon, tekwaro gin ma bedo kare ducu, tin, diki, bedo nakanaka, en aye tekwaro. Bene kadi ka ngolo dogi, tekwaro acwali waco ni atum pa Rwot imako imedo ki megi. Kadi ka gwok ni iye ni tye ka ka mo, tekwaro me kwer-ni ma in pe icito i ot jok-ki pe gin marac. Ka nero lami, Ka mamani ogudi, ka pe kikweri, ka neri olami ma pe iyubbe icito ilego ikwayo laa igamo laa, kadi in dong ikwano dong itye ki ngec i lok me yot kom daktar calo ngo, kadi in dong ilego ibuto abuta i ot lega, kadi dong in ilony calo ngo, dok mere kicito ikweri, kadi dong idit calo ngo, wek mamani ocit okweri, onyo ka neri olami woko dok mere bot neri. Kadi dong kwa kica. Ka iwaco icwer cwiny neri ci iwaco gwoke in itye daktar ibicango arem ma bino i komi nyo in ilego mada ci nongo irweny. Eh, tekwaro pire tek. Apwoyo. An apwoyo tutwal. Apwoyo yabo wi kaka. An apwoyo tutwal. Apwoyo. Ene no. Eyo. Kakare. Uh, wi pe owil subscribing channel ma megwa ki dong bene iwek tam ma megi wange i comment section ka kenyo. Uh, kun nongo ka ce inen lapeny bene tye. Ladit Rwot bidwogo ci bigamone i nino ma lacen. Ki dong, wii bene pe owil cing moni ma tye ka man-ni, in idi mono enoni nongo tyen lokke ni imaro tic ma megwa. In bene iromo timo gin ma kiwaco ni super thanks ma nongo tye ka kenyo ma in ka in idiyo me pwoc enoni ci weko nongo latic cene moni manok in iromo wekone wek bene okonywa i kit me longe ma megwa eni-ni. An ladit Diben kacel ki Rwot Ongom Casimiro me Patongo pwoyowu tutwal.